Þetta er verkefni sem við fengum. Það er semst þessi stóri hópur, það er skilgreina helstu álitaefnin, setja fram valkosti til úrbóta og síðan eigum við að skila því þá til ráðherra annaðhvort með sátt eða með eins mikilli sátt og við getum. Við höfum alveg klárt fyrirmæli um það að þær tillögur sem við gerum eiga að tryggja góð rekstra skilyrði, taki eftir, til langs tíma. Við erum ekki að tala að fara eins og sumir hafa túlkað einhverja fyrningaleið sem þeir kalla að það er allur fiskur að vera á markað á hverju einasta ári og menn vita aldrei hvað býður á hausti. Það er engast líkar hugmyndir í gangi og hafa ekki verið. Það er líka verið að tala sjálfbæra veiðar, þetta er verkefni sem við fengum. Og við fengum líka það verkefni að ná víðtækri sátt meðal þjóðarinnar. Og ég held að sé nefnilega nákvæmlega eitt að mikilvægasta fyrir sjávarútveginn sem að geldur fyrir það að umræðan hefur verið svona neikvæð að það er ekki mikil aðsókn í sjávardeildir, til dæmis í háskólum á Íslandi eða framhaldsskólum eða öðrum sem er að sérhæfa sig, því miður. Og það er mjög ólíkindum miðað við það að við erum hér að tala um atvinnugrein sem er að velta hér 180-200 milljörðum jafnvel á þessu ári. Það sem hefur verið að gerast hjá okkur og við erum að vinna að, bara svo ég fari rætt yfir þetta tekur allt sem tíma, það er að við vorum semst kortlögðum á fyrsta fundi, fengum frá öllum hagsmunaðilum, þarna eru sjómannasamtökin, þarna eru hérna vinnsla án útgerðar og svo framvegis, fengum skráð upp hvaða athugasemdir hefðu við núverandi fiskveiðistjórnun og það vita auðvitað allir að það er ágreiningur ýmislegt þar. Við höfum verið að reyna að kortleggja það og Björn Valur Gíslason sem er í nefndinni, sem er að vinna svona undir hópi að því að fara svona að reyna að vinna út úr því sem er atriðum. Þar er sumt sem er komið inn í lög nú þegar eða sem er verið að fara með í gegnum þingið en við skoðum það óhá því og ætlum að reyna að leggja mat á það hvort við getum náð samstöðu í þessum hópi til lengri tíma með hvaða hætti, hvort sem er skötuselurinn, línu, ívilnun eða eitthvað annað. Það er búið eitt af því sem að hefur því miður ekki nást á undanförnum árum, það er að koma ákvæðum auðlindir, þá er ekki tala bara sjávarútvegsauðlindina, heldur auðlindir almennt inn í stjórnarskrána. Og ég held að það sé mjög, mjög mikilvæg forsenda við komum því þangað að auðlindin er eign, almenniseign og er þjóðareign og á fara með hana sem slíka, bara líka til þess að tryggja það að hún verði ekki seld úr landi eða fari eitthvað annað. Og það á að vera í stjórnarskrána sem það tryggir það atriði. Þar höfum við í hópnum, beðið Einar Kristinn hérna Guðfinnsson, að leiða hóp til að gera atlögu að þessu og okkur velja Einar Kristinn, hann þekkir þetta mál hvað manna best og gerir sér fyllilega grein fyrir því að ef við ætlum að reyna að ná þessinni stjórnarskrá þá skiptir málun á sátt. Það er verið að, ég hef búin að nefnda helst ágreiningsefnin, varðandi þetta með hvernig við getum innkallaði að breytt þessu ígildi eignarréttar yfir í afnotarétt, þar fengum við Háskólan og Akureyri með okkur og báðum þá að meta, einmitt út frá skuldastöðu fyrirtækina, stöðun í dag, hvernig getum við gert þetta án þess eða með því að tryggja það að viðkomandi geti haldið áfram án þess að tapa sínum eignum eða slíku. Og þar höfum við hérna lagt í grundvallar meðlans þessa díla á skýrslu sem segir að þessi leið sé ófær ef við erum að tala um þessa 5% leið sem er í rauninni ekkit sérstaklega tilgreind, það verður lagt mat á þá skýrslu. Það er verið að skoða ýmsar aðra leiðir líka sem að Háskólinn á Akureyri fær sjálfdæmi að skoða og leggur á þá faglegt mat án þess að ég sé að stýra niðurstöðunni. Nú, varandi, semst það er hópur komin líka í það, við erum að láta máta sjávarauðlindina gagnvart öðrum auðlindum. Þið vitið að það er til dæmis þannig í raforkunni að það er búið að setja lög um það, þar fá mann útlutað þjóðin á auðlindina, það er óheimilt að selja hana, en menn geta fengið afnotarétt af henni og allt upp í 65 ár, borga þá bara afnotagjald jafnóðum vegna notkunar. Við erum aðeins að láta skoða það og meðal hans kom til að frá Einari Kristni og hafði verið eftir að við fengum þarna fulltrúa sem við verið að vinna í auðlindamálunum sem er þarna aðili sem er að skoða þetta mál og þessi Daði Már Kristoffersson. Þannig að þetta er vinna nefndarinnar, hún er að feta sig áfram og því miður þá er það auðvitað veiking á starfinu, við skulum ekki vera með alla við borðið og ég harma það og erfitt að reyna að ná sátt ef að sumir allir ekki koma á borðinu nema þeir fá einir að ráða. Ég set þarna blátturinn neðan atriði sem er í gangi frá sjávarútvegsráðuneytinu, sjávarútvegs- og landbúnaðarráðuneytinu því að Háskólinn á Íslands er að vinna verkefni varandi leigu- og aflaheimildir en að kortleggja það með hvað hætti það hefur verið. Það er verið að kanna meðferði banka vegna gjaldþrota, þar sé hvernig er að fara með sjávarútvegsfyrirtæki í gjaldþroti og það er verið að gera úttekt á leiguframsali. Þannig að það er nú vísu sama sem er þarna fyrsti liðurinn fyrir að gera tvítekið. Nei, nú fór ég á lang. Þetta er raunveruleikinn sem við erum að glíma við.
hvernig getum við breytt þessu án þess að rugga þessu og taka þá endalega af skarið að menn sé ekki togast á hvað er eignarréttur og hvað er nándarréttur. Því að það er það sem skiptir ykkur máli og alla sem eru að vinna við þetta þarf að fá að nota afla heimildirnar til veiða og til vinnslu. Það er það sem við erum að byggja og það er það sem við viljum að þið hafið. Hvernig getum við búið þannig það að við sem ekki togast á það ár eftir ár einhvern ígildi eignarréttar. Og það er þessna að menn vera að tala útlutun líka til mjög langs tíma, þannig að menn geti gert áallegur. Og ég ætla ekki að fara yfir þetta, við erum með þessi markmið áfram. Og ég segi hérna, viljum við breyta markmiðunum, erum ekki sammál þennan grunn, er ekki þetta sem við viljum ná út úr þessu, er ekki þetta sem fundurinn hér að segja? Það að veiða á sjálfbæran hátt, nota fiskistofnin hérna skynsamlega, verðum að hagkvæma nýtingu, tryggja trausta atvinnu og efla byggð í landinu. Nákvæmlega eins og hér. Fyrir mér er þetta, ég held að sé engin ágreiningur þetta. Og þess vegna eru niðurlagsorðin, sjávarútur í óvissu, það kann að vera og það eru margar ástæður fyrir því eins og hér hefur komið fram. Við skulum bara taka þessu umræðu, við skulum reyna að sætta sjónarmiðin eins og hægt er, það getur vel við náum ekki öllum að borðinu, við skulum komast að niðurstöðu og þannig eigðum við óvissunni. Ég sagði svolítið í gríni alvöru við Kristina því hann kemur þá eftir mér, ég sagði við hann, þegar horfum við þennan hóp hér, af því ég þekki nú dálítið til eftir að hafa verið að þvælast hér á nesinu, þá erum við nefnilega með alla aðila hér við í þessum sal. Þar að sé við erum með fiskverkafólkið, við erum með útgerðaraðilina, við erum með þá sem eru bara með vinnslu en ekki útgerð, við erum með fiskmarkaðin. Það væri sjálfsagt að loka hérna dyrunum og segja ef þið fáið hérna 3-4 daga og komist að samkomulagi vegna þess að þið geti gert það, þá eru þið búin að finna lausnina fyrir landið. Þið eru alveg dæmi gert dæmi það sem að þarf að ná sáttum. Það nákvæmlega svæði eins og hér vegna þess að þið þekkið þetta mál hvað best. Og ég skora okkur að leiðbeina mér í því og hjálpa okkur að finna lausn vegna þess að það er markmiðið með þessu öll saman. Takk fyrir gefið hvað tók langa tíma.